Shvngbe kaq svng pà mvrá deni dvyà høq roq gv̄rshà we Gvray jejú kaq svng oqà wàí. Yalvbv́n nø Katolik shvngø̀mré mèò jòrá mì we kàngpè Yesuò wurgáng svng shvring shvtàì we bóy svng wàì we lvbán nál nìgø íe. Deni rø vdu we Gvray mòngkà tiqtut dvrá dvshat 21 tut 4 ciq kèní 9 ciq, 2 tut Filipi 2 tut 6 ciq kèní 11 ciq, 3 tut Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq høq tashàì nø pvlacè nv̀nggùn lushìlv́m wàí. Deni nø mònggv̀n rvgaq vrv́m taq vl we Katolik shvngø̀mré shvngbeí nø kàngpè Yesuò wurgáng svng shvring shvtàì we bóy svng dvbùshàì nø wàìe. Deni nøngmaq mvdøng mvdaq dvdvmlv́m vshø̀m dvng v̄le. Wurgáng vbá we Gvray, Gvray màbá we wurgáng nvng kàngpè Yesu vbá we wurgáng, ya wurgáng vshø̀m pv̀n svng kalòng rvcv̄ngshì nìma kamdò yv́ng vbáì we svng dvshvt dvtú mvyǿnge. Wurgáng vbá we Gvray svng rvgaq mvdv̀mø cúnshì rvtø̀ taq dvshà mvhøtlv́m nvng yak we tvrà rì svng bvttut vhǿm mvneshìrì ya mvdòrì íe. Vní, Gvray màbá we wurgáng ya mvdòrì nø dvshà mvhøtlv́m yak we rvtø̀ taq dvshà mvhøtlv́m nvng yak we svng vhǿm ra rvtø̀ taq nøt vlíng vwv́ngshìlv́m nøt màvlrì ya mvdòrì nø Gvray màbá we wurgáng svng rvcv̄ngshì bǿì rì íe wa nø cúnshì shvlae. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq nøngmaqí nø wurgáng svng kadø dvdvmnønge. Chùm taq hapshì we pèyá cìn yv́ng vcaqlv́m pv̀n lúngjv̀ng taq gwéò nø góng vnvplv́m dvpvt dvcøpshìlv́m wurgáng dang nvng dvcøpshìlv́m dang dvpvt wa í ma. Jø̀ngjǿng wani tì svng bìntì dvbø̀nò we Gvray svng vtoshì ràe. Ang nø Gvray mv̀rshv̀m vl we ínìgø Gvray nvng dvchachá ring lòng nø dvshasha ang nøng ang dvgùng shvyǿmshì nø vshuq mv̀rshv̀m dvchøpshì sórí pv̀ngtø̄m vsvng mv̀rshv̀m ni shvmvtshì daqì. Ang nø vsvng góng mv̀rshv̀m taq dvtanshì daqì kvt ang cipshì nø shì yv́ng høq ni kà tá bǿì Gvray svng vtoshì ràe. Yesu Kristu nø kàngpè íe wa nø, Yesu Kristu nø kàngpè íe wa nø pvlè í dv́ngte vchàngò yv́ng kèní vpè Gvray ang ngòr dvgùng búnglv́m dvpvt íe. Filipi 2 tut 6 ciq kèní 8 ciq. Muqlàng taq lvpmø vl yv́ng kèní lashì daqì we vsvng angcè pè wa mv-í nìnø muqlàng taq lvp svng ràng lúnò we kagǿ gø màvl. Rvgaq mvgùng múng Moshií vpbø hv̀ng yà ngà dø tiqdvchá vsvng angcè pè gø wedøni hv̀ngò we vhǿm ràe. Pàwálv́m wani ang kaq kv́m vsvng rì í dv́ngte nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt íe. Ang kaq kv́m vsvng kagǿ ínìgø màmvng nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt angcè lòngzà pè zí daqì høqshaq Gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shóngshìe. Kadø íe wani Gvrayí angcè pè rvgaq tø̀m svng dvzv́r daqà lòng nø rvgaq tø̀m svng kàngélv́m dvpvt mø̀í, rvgaq tø̀m nø ang taqkèní gø̀nshaq shvlut lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe wa nø vtoìe. Yohan 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq. Nøngmaq Gvrayò mvrézā nø mvkuk dvtílv́m rvtøq vrv́m taq ràìe, shóngshàìe. Mvràí nøngmaq svng gol èkwv̄ngì rvtnø nøngmaqí gø bǿnì bøn cv́ngí dvkangkéì rì shvngbe nvng yòryòrcè shèwáì we mvrà svng chutgorì nø nøngmaq vzv̀ng kaq èv́láì we kvlv́ngrà taq tø̄nzv́n nøtní kvlv́ng dvjòllv́m wàí. Hebru 12 tut 1 ciq. Nøngmaq nø Gvray dvng taqkèní nì ní vrv̀m vcārìe. Vsvng angcè pè svng nø mvrà vl vsvng rì wur taq shvtlv́m tvlē bǿò dangí wurgáng taq vtaq bǿò mèpvng vshø̀m ni í rá zun lóngì wa nø vtaq vpshà tiqdvchá zun lóngì. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 7 ciq. Vshø̀m, Gvray vbá we wurgáng svng vtoshì shàì kèní nø nøt cipshì ràe. Ngàí shø̀nò dø mèwànøng, namaq nø pàwalv́m ngà svng vkàngpèá vkàngpèá wa gó ègoshà ma. Shǿngshvlá tiqtø̀ng nø angshí mvgv́mshí we màvl. Vrá shǿng mvgv́m tiqtø̀ng kèní gø shǿngshí shvlá shí we màvl. Yohan 6 tut 43 ciq, 46 ciq. Nøngmaq nøt byó vtv̄ng we rvtø̀ nø kàrvtø̀ íshàì ma wani Gvrayí mvrà chutna we rvtø̀ íe wvng nø vtoshø̀nge. Shvngbe gø wedø nvtoshìnønge. Mòngkà taq kàngpè Yesuí mvrà chutna we mvré za we ang dv́ngdv́ng svng dvtan shvngøt we v̄le. Vmvng we vyv̀ngcè kà shvbung, gv̀msùng tiq gø̀m vmvng we kà shvbung, nvng nongtø̄m pè vmvng we kà shvbung, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 1 cì kèní 32 cì taq nøngmaq svng shaqshaq wa dvbùì lòng nø vdu we íe wa nø dvshvtne. Kàngpè Yesuò wurgáng svng vtoì nø cv̀nlv́m shvngøt tú we mòngkà taq nònggùn lushìlv́m wàì wang nø dvshvt we mòngkà yayv́ng na lòe. Shvngbe kaq svng oqà.